Ассаламу алейкум, достар. Алдарыңызда Toyota Venza 2010 жылғы кузов. Міне бүгін қонақта, қараңыздар. Салон мына жері қара, и мына жағы міне серый. Көрдіңіздер ме? Кейбіреулер ақ деп айтады, бірақ ақ емес, бұл серый салон. Міне қараңыздар. Біздің пиадды поликтардан салдық. Міне есікті ашқан кезде осындай көрініс беріп тұрады. Міне байқадыңыздар ма? Мынандай үстінде міне ковролан бар. Оның үстінде гелевый подпятник штампованный. И мына жерде мындай Toyota деген логотиппен қалта жүреді. Ешқандай да педальдарға бәріне мешать жасамайды. Біздің ерекшелігіміз міне мынаны біз толығымен жасаймыз. Міне қараңыздар. Солай адықаюшылары полный жүреді. Міне кімде Venza бар, білесіздер. Міне арт жақтарын көрсетейін қазір. Арт жақтары міне былай болады. Көрдіңіздер ме? Міне Venza-дан нараның бәрі материал болады. Мына жердің бәрі. Вот оның бәрін осылай қорғасаңыздар болады. Міне көрдіңіздер ме? Өте әдемі. Вот өкшемен кеп сайтын жерлері бәрі. Міне қараңыздар. Қазір мен сіздерге пассажир жағын көрсетейін. Мынау арт жақтың мына жағы міне қараңыздар қалай болды. Енді пассажир. Міне пассажир жақта толығымен жабылды. До пластмассы міне көрдіңіздер ме? Мынадан бастап пластмасс. Ары қарай міне материал кетеді. Көрдіңіздер ме? Осы материалды міне осылайынан жауып тұратын болады. Сондаймыз, сұраймыз, автомакс бауырларыңыз елі.